Hey, Gemarius Lebenswasser, wie woaren oppstonen, wie woaren some Leeda toop sinjen. Aunfangen met Diene Leew erwakjt mie. Here we go. Amen. Sent jie waka? Amen. Hey, vondoag es Palmsindach. Un soo, dit es de Sindach, wua Jesus eene Wäakj ver sien Kjriezjen, wua hee en Jerusalem nenn rieden deed, opp een Burra. Un see schmeeten äare Asta, äare Bläda doa ver am han un säden: "Hosanna, Hosanna." Hosanna bediet, daut meent, Gott, dee ons raden deit. Ons Rada. Un soo wie dochten, soo, daut wudd paussent sennen, wan wie aula toop wudden vondoag Hosanna sinjen un aun denkjen aun Jesus, ons Kjennich, un daut hee ons Rada es. Amen. Amen. Wie woaren daut doonen. Praise is rising, eyes are turning to you. Grooten Applaus fa Gott. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Palm Sunday. Hey, wie woaren wada opmoaken fa de Offering. Jieda eena kaun jäwen. Ekj wensch junt bloos een Säajen, wan jie jäwen doonen vondoag. Un äwa aules wensch ekj bloos, jie woaren tru sennen to de Stemm, waut to junt rät un sajcht, woo väl jie jäwen sellen, waut jie jäwen sellen. Amen. So, ekj well een kjlien bät mea von daut räden en ons Praise and Prayer. Dankscheen, Jesus, daut du en onse Medd best. Dankscheen, daut wie kjennen trigj no dien Wuat gonen. Un wie kjennen ons oppjebut woaren derch dien Wuat. Un wie sent oppjebut vondoag bloos met die lowen, die priesen un die danken fa wäa du best, Gott. Dankscheen fa wäa du best en ons Läwen. Un ekj dank die bloos, Gott, daut wie kjennen jäwen vondoag. Wie kjennen jäwen vondoag, wie wellen bloos met eene goode Enstalunk jäwen. Wie jäwen, wan wie sent die goot. Amen. Amen. Wie woaren een nieet Leet proowen met junt toop vondoag. Un dit Leet rät von wäa Gott es, daut hee een Gott es, waut Wunda deit. Un maunchmol komen wie en soone Städ nenn, wua wie aunfangen to wundren, aus et noch emma soo es. Un dit Leet sajcht: Nä, ekj jleew aun die, Gott, un du woascht et wada doonen. Ekj jleew, du kaust et wada doonen. Un soo woa wie seenen, aus wie daut kjennen aula toop lieren. Muros rodeando estoy, pensé que caerían hoy, mas nunca me has fallado, Dios. La espera terminará. Sé que has vencido ya. Nunca me has fallado, Dios. En ti confiaré, tu promesa sigue en pie, tú eres fiel. Confiado andaré, en tus manos. Waut een wundaboaret Dinkj, daut Gott es emma tru un Gott, dee endat nich. Gott, dee moakt daut opp daut Wota en de desert. Some scientists say daut es gaunz onmäajlich, wiels daut kjennen see nich scientifically proven, daut daut soo even mäajlich es, soo daut jeit opptomoaken, daut Wota es doa. Un ekj saj, amen. Daut jeit nich to proven, because it's supernatural. Gott, dee haud siene Haunt en daut un moakt daut opp. Un daut goode Dinkj es, Gott es deeselwja, waut dan wia, waut vondoag es. Un maunchmol dan denkj wie soo, met miene Trubbels no Gott komen, ooda met de Froag, waut ekj hab, daut sent een bät kjliene Froagen, daut es veleicht nich daut Mäa oppmoaken, veleicht sent et kjliene Dinja. Un wie feelen ons oba doano aun enj, waut emma daut es. Dise Wäakj, dan hauden wie een poa von onse Frind bie ons Hus to Unkas. Un wan daut nich hia sent, dan froag jie Nobasch, daut dee wia. Oba daut wia onse Frind. Un dee haud bloos sea goode Tiet met an. Nu Unkas, dan vetald wie een bät. Un ekj säd, waut jeit aun en dien Läwen un soo wieda. Un dan säd hee, daut see hauden een grooten Staup jemoakt, recently, gaunz kort en äa Läwen, wua see hauden een Deel jejäft. Wan Gott haud to an beid jerät, to Maun un Fru, daut see sull dise een Dinkj sull see methalpen, doa sull see jäwen. Un hee haud to siene Fru jesajcht, wan wie dit jäwen, dan hab wie bloos krakjt kjeen Jelt nich mea. Wan, dan mott wie veleicht waut vekjeepen un onse Assets un veleicht irjent waut vekjeepen, dan es wada Jelt haben. Un see feeld doano, see sull daut bloos doonen, see sull jäwen. Soo, hee jeit un moakt een negocio met Gott un sajcht Gott, okay, ekj woa daut jäwen, oba ekj woa die een bät Rot jäwen. Ekj well von hia ha, daut du mie daut saust trigjjäwen, wan wie haben Launt vekoft, un schaufen dee Menschen hoat, daut dee mie woaren ea trigjtolen. Wan daut nich derchjeit, dan schauf met dit un dan woa ekj von hia daut trigjkjrieen. Wan daut nich deit, dan doo von dise Sied. Een gaunze Fan von Options jeef hee Gott un säd, von doa woascht du mie daut kjennen trigjjäwen. Un dan jeef hee daut Jelt. Un hee säd, twee Wäakj lota, dan haud see äa Jelt en äa Account trigjjekjräajen, nuscht von dise Options hia. Gott haud gaunz aundra Plon. Hee säd, hee haud must lieren, daut hee brukt nich Gott sajen, von wua daut saul komen. Hee saul bloos tru sennen met daut, waut Gott am haud jesajcht, waut hee saul doonen. Doo du dien Poat un Gott, ekj woa mien Poat doonen. Un hee säd, hee haud daut opp een interessaunta Wajch jelieet, veleicht een bät opp een schwoara Wajch. Un hee säd, hee wudd emma aundasch doa kjikjen, wan Gott to am räd un säd, doo dit, ooda foa hia han, ooda jäw hia, ooda waut emma daut es, because hee säd, daut wia goanich needich met Gott räden un sajen, es dit soo, wurscht du mie kjennen wada trigjhalpen. Gott kaun krakjt seenen un hee weet krakjt, woo die daut jeit, un hee weet krakjt, woo hee die kaun halpen. Soo, wie haben bloos am vetruen. Hee haft nich gechanged, hee es emma, emma faithful, väl. Hee woat ons niemols nich wua em Stich loten. Soo, wie haben bloos ons lieren trusten, am vetruen. Ekj weet, daut es maunchmol schwoa, daut doonen. Mie es uk, ekj sie hia nich jeboren un saj, ekj hab aules toop. Mie es daut uk schwoa, oba ekj well bloos junt Moot toospräakjen un met junt toop lieren Gott vetruen, wan hee to ons rät. Amen. Well wie daut doonen, well wie toop bäden. Dankscheen, Gott, daut du best nich aundasch. Du blifst emma Gott. Un wie lowen die un wie danken die vondoag fa wäa du best. Gott, wie danken die fa dän Erleesungsplon, waut du hast. Wie gonen en de Oostatiet nenn, dise Tiet, wua wie besonda aun denkjen, waut die daut kost, dien Läwen leetst du fa ons, daut wie wudden jerat kjennen sennen. Dankscheen fa daut. Dankscheen, Gott, daut du emma tru best to ons un daut wie kjennen ons emma opp die vetruen. Gott, halp ons bloos, daut wie woaren tru sennen to de Stemm, wan du to ons rätst, daut wie nich die noch vesieekjen to halpen, oba daut wie bloos met opne Henj sajen, hia sie ekj, bruk mie, un daut du ons kaust brucken en daut Läwen, wua wie sent. Dankscheen, Gott, fa wäa du best. Ekj froag, daut du woascht to ons räden derch dise Message, waut wie woaren hieren vondoag. Gott, ekj dank die, daut du hast to ons jerät derch daut Jesank, derch de Worship. Un aules, aule Ea jeit trigj no die. Wie sent die goot, wie lowen die. Un wie froagen bloos, daut du woascht ons halpen wausen vondoag un ons noda trakjen no die un daut wie kjennen bätra un een jratra Unjascheet moaken en onse Welt. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Oba ekj frei mie, daut jie Lebenswasser Kjoakj sent. Welcome hia. Sea väl wieet, daut jie hia sent. Ekj weet, doa sent mea Kjoakjen en dise Omjäajent. Mie freit daut, daut jie hia sent. Wan wie haben waut Goodet junt to offern, wie haben eene goode Kjinjakjoakj, wie haben jane Sied eene vollstendje Kjinjakjoakj von gaunz kjlien bat 13 Joa, haben Deel 12-joaje Kjinja, waut doa aul deed doonen. Soo, wan hia somebody bie es un Jast sent, veleicht opp eemol, ieeschtens, welcome hia, mie freit daut, daut jie hia sent. Un wan jie opp eemol wudden jleichen, nu noch june Kjinja no de Kjinjakjoakj to brinjen, daut kjenn jie doonen. Ekj woa hia some Dinja äwagonen, some announcements. Un dan woat Pastor John wada aunfangen to räden. Un hee woat wieda gonen en de Bootschoft von eent en de Ehe. Vondoag woat hee räden, waut ea fält. Un soo kjikj wieda wajch fa daut. Soo, hia sent some Bekauntmoakungen, some announcements. Wie haben een Ministry en de Kjoakj, dee nant sikj Shine. Shine, daut es fa de Frues. Soo, de Frues komen een poa Mol dit Joa toop un haben hia Eventos fa Frues, Ladies, fa Miales. Un soo, de goode Tiet fa an hia bloos. Un oba Shine, dee haft een Fundraiser aunjestalt, wua see wellen een bät Jelt raisen. Un soo, woo see daut doonen, es see to june Frues, waut een Business haben, veleicht tus en jun Hus, wua jie Hoa aufschnieden un Finjanäajel fixen un scheen rikjt Stoff vekjeepen, aul soo waut es daut. Jie kjennen hia no de Kjoakj komen, jun Booth oppstalen en de Lobby. Un dan kjennen Menschen met seenen, waut jie haben to vekjeepen. Un Poat von daut Jelt, waut doa woat nenkomen, daut woa jie met, ooda daut kjenn jie no Shine jäwen, daut jratste Poat kjenn jie hoolen fa junt. Un soo, dän Event, dee kjemt opp en Mai dän 7. Un soo, wan jie, dee nant sikj For Her, fa äa. Un wan jie wudden, Frues, wan jie wudden jlikjen Poat to sennen un jun Business een bät advertisen un een Säajen sennen to Shine met de Ennom, daut kjenn jie doonen. Soo, jie kjennen junt oppsignen, doa hinjen bie dän Informationsdesk no Kjoakj. Un soo, doa sent mea Details, doa wan jie mea Froagen haben äwa daut. Soo, daut es Shine äa Event. Een aundret Dinkj, waut ekj well bloos sajen, Lebenswasser haft eene Koma, un see haft daut scheen, daut de Koma fangt aun to dreien, daut jie Stoff doahan brinjen, daut wie uk kjennen rutbrinjen, Stoff, daut es actually Äten, daut jie Äten doahan brinjen, wie kjennen junt Äten trigjjäwen, wua emma daut han fält, soo de Diakonen schaufen doamet. Wan hia opp eemol somebody es von dee un sajcht, mie fält waut fa de Koma, ons fält fa onse Koma waut, komt bloos no Kjoakj, hia es dit soo, daut es een dobbelde Däa, un de Diakonen woaren junt waut Äten metjäwen no Hus. De Jugendleida, dee haben eene Informationsowent aunjestalt. Un soo, daut es April dän 15. Soo, jie Elren kjennen häakomen, dan woat de Jugendleida een bät sajen, waut see doonen met de Youth, wua see hangonen, waut äare Plons es, veleicht some Eventos, waut oppkomen dit Joa. Un dan kjenn jie Froagen stalen no de Jugendleida un froagen, waut emma jie fa Froagen haben. Soo, daut es April dän 15. Komt, mist daut nich, daut woat een gooda Owent, doa es daut sennen. April dän 15. un dän 22., daut sent twee Sindach, dan woa wie hia Jlieda oppnämen, Jliedaschoft haben, woa wie hia oppnämen. Soo, daut woat twee Sindach sennen, wan wie haben bät väl, ooda daut es een Deel, waut well Poat sennen von dise Famielje, dee wudden hia nich mol aula opp een Stage nopp kjennen. Un soo, wie woaren daut en twee Sindach doonen. Soo, fa dee, waut de Jlieda sent, ooda wäa wudd jlikjen nu noch opp to sennen, jie kjennen daut uk doonen. Oba April dän 15. bat dän 22. woa wie dee hia oppnämen. Wie sent bie eene Oostatiet un kjikjen wieda wajch fa daut. Soo, dise Städ Friedach, du Friedach, dan woat hia dit soon Service sennen. Un dee woat eene Stund ea aunfangen, wie wellen hia Owentmol haben. Soo, jie sent aula enjelot, to dän Owentmol to komen. Woat eene goode Tiet sennen, woat eene goode Mensaje haben. Un soo, jie brucken hia nich onbedinjt Jlieda sennen, ooda soo sajen, daut jie hia tus sent, wan jie hia nu aul tus sikj feelen, komt bloos trigj un hat hia met ons toop Owentmol dän Friedach. Un dan Sindach, daut es dän 1. April, Sindach, Oostresindach, dan woa wie hia uk een Service haben un doa woa wie dän Taufast haben. Un some, dee haben jefroacht, woo doo wie dän Taufast soo aus wie doonen, ooda woo schauft daut aula, Pastor Steve? West du nu oppkomen, bät explainen, woo wie dän Taufast doonen? Ekj jleew, vondoag es uk noch een Sindach, wua jie opp to sennen, ooda nich? Jo, jie haben vondoag noch eemol opp to sennen, wan hia noch somebody es, waut doa sajcht, ekj wudd uk jlikjen jetauft to sennen. Vondoag es noch Chance doafäa. Pastor Steve woat ons met sajen, woo wie daut doonen. All right, dankscheen. I don't know aus jie daut moakjten, oba Pastor Jacob, hee räd von Äten enne Städ Ätes. Un soo, jo, wie doonen ons sea brow met am. Good job, Pastor Jacob. Wie haben emma Spos met am. Hee rät von Ätes enne Städ Äten. Un jäwen am emma een bät eene schwoare Tiet wäajen daut. Oba daut es goot. Latsten Sindach jinjen wie daut eemol derch, soo wan jie hia wieren, dan woat dit fresh review sennen. Wie wellen dit een poa Mol derchgonen, waut jleew wie äwa Taufast. Wiels wie haben jemoakjt, wie sent lang nich aula enne Kjoakj to deselwje Tiet. Un soo daut woa wie dit een poa Mol doonen. Soo dit woat sea soo aus latsten Sindach sennen. Oba hia bie Lebenswasser, wan wie von Taufast räden, wie räden von nieet Läwen. Nieet Läwen. Un wie sajen, Jesus jeft ons disen nieen Läwen. Un soo een poa Froagen, waut Menschen haben äwa Taufast, es, wuarom doo wie taufen? Daut es wäajen Jesus säd, wie sullen en Matäus 28, hee säd, dan got no de Velkja von de Welt, moakt an to Lielinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat aum Enj von de Welt. Un soo wie sagen hia, hee säd, jie moakt an to Lielinja, daut es Numma eent. Dan säd hee, deept an, un dan Numma dree es lieet an. Un soo hia bie de Kjoakj saj wie, Gloowen, Taufen, Wausen. En dee Rieej. Daut es waut de Bibel lieet äwa de Taufe. Gloowen, Taufen un Wausen. Weet jie, ekj weet nich, aus jie daut jemoakjt haben, oba ekj kaun hia noch nich irjentwua befrieen mank seenen. Kjenn jie? Ekj jleew, wie aus Dietsche haben daut maunchmol een bät oajch vestonen. Wie jleewen, daut befrieen es hia uk noch wua mank. Gloowen, well, veleicht hab ekj mol really von daut jelieet, oba taufen un dan befrieen. Un soo, wie jleewen, taufen un befrieen haben really nuscht to doonen, eena met dän aundren. Taufen haft to doonen met een Gloowen aun Jesus Christus aus dien Heilaunt, aus dien Rada. Wan du dän Gloowen hast en dien Läwen, dan sust du die taufen. Krakjt soo steit. Un dan, wan du die ieescht jetauft hast, dan waus. Dan waus aus een Christ. Lia Gott bäta kjanen lieren. Lia sien Wuat bäta kjanen lieren. Un soo, dit es een sea wichtjet Dinkj. Un soo, noch eene Froag, ieescht to seenen, waut bediet daut Wuat deepen ooda taufen? Wie haben dee twee plautdietsche Wieed. Daut bediet unjaducken ooda enducken ooda nenjedeept. Daut es waut daut bie Wieedabuak ons sajcht. Daut es waut dise Wieed bedieden. Un soo, dit es wuarom wie hia bie Lebenswasser unjaducken doonen. Wie jleewen, daut de Bibel lieet daut, daut Wuat selfst bediet daut. Un soo, wie doonen Menschen unjaducken. Un soo, wie woaren lota noch en een Biespel kjikjen von de Bibel, woo daut schauft. Soo, noch eene Froag. Wäa saul sikj taufen? Ekj jleew, wie haben aul een bät von daut jerät. Oba wäa emma dän Gloowen haft aun Jesus Christus aus dien Rada, du sust die taufen loten. Na, ekj sie bloos 15 un ekj well mie noch nich befrieen. Daut nich ut. Haft nuscht met befrieen to doonen. Ooda du sajchst, ekj sie aul befriet, ekj sie 65 Joa oolt. Saul ekj mie taufen loten? Hast du een Gloowen aun Christus un du best nich jetauft? Dan tauf die. Daut haft nich to doonen met een jewesset Ella. Haft nich to doonen met Kjast. Haft to doonen met een Gloowen aun Jesus Christus aus dien Rada. Soo, aul dee Menschen, waut een Gloowen haben aun Jesus Christus un nich jetauft sent opp dän Gloowen, dee sellen sikj taufen loten. Un soo, daut es wäa daut saul doonen. Soo, een biblischa Exempel von dit. Wie lausen dit latste Wäakj, oba dit es en Aposteljeschicht, Kapitel 8, Varsch 35. Dan funk Filippus jet de Lenj wajch, de Heilje Jeist haud am doa han jeleit. Opp eemol sitt doa een Maun, waut doa verbie foaren deed, hinja een Pieet en een Woagen. Un hee hieet, daut dis Maun läst en de Bibel. Un dis Maun läst en Oolen Tastament. Un dan jeit Filippus no am un fangt aun met am doa to räden. Dan funk Filippus krakjt met dee Schreftstäd aun, wua dis Maun läsen deed, un prädicht am daut Evangelium von Jesus. Soo, hee prädicht am Jesus. Aus see wieda reisden, kjeemen see bie een Wota un de Maun säd: "Kjikj, hia es Wota. Wuarom saul ekj mie nich deepen loten?" Filippus säd to am: "Wan du vom gaunzen Hoaten jleefst, kjenn wie daut doonen." Oba wua wieren siene 8 Moonat Unjarechtskjlaussen? Hee haud kjeene. Hee haud doa about 8 Minuten Unjarecht. Un soo, wan du von gaunzen Hoaten jleefst, dan kjenn wie daut doonen. Un de Maun säd: "Ekj jleew, daut Jesus Christus Gott sien Sän es." Wan du frajchst, waut brukt et, om mie en dise Kjoakj taufen loten? Daut es waut et brukt. Jleefst du, daut Jesus Christus Gott sien Sän es? Dan befool hee dän Fuamaun stell to hoolen, un Filippus un dän Maun steajen beid rauf em Wota nenn, wada toom Unjaducken, un hee deept am. Filippus deept am. Un aus dee ut dän Wota rut kjeem, druach dän Harn sien Jeist Filippus wajch, un de Maun sach am nich mea. Niemols mea woat see sikj trafen. Hee fua sien Wajch froo wieda. Dis Maun wort dän Dach jetauft, waut hee toom Gloowen en Jesus Christus kjeem. See deeden am unjaducken, un dan sach Filippus am niemols mea. Hee wia nich en de Kjoakj nenjedeept, hee wia nich nu een Jlied von de Kjoakj, hee wia bloos een Christ. Un hee wia jedeept opp sien Gloowen aun Jesus Christus. Daut es waut wie daut hia doonen. Un soo, wie moaken doa twee veschiedne Dinja, Taufen un Jliedaschoft. Un soo, wan du die hia taufen latst, meent nich, daut du onbedinjt motst een Jlied sennen, oba wan du west een Jlied sennen, soo aus Pastor Jacob aul von räd, doa es Jeläajenheit fa daut. Oba daut sent twee veschiedne Entscheidungen. Dis Maun wia nich een Jlied jeworden enne Kjoakj. Hee jinkj sienen Wajch wieda un dan wieren see, un dan wia hee jetauft. Un soo Gloowen, taufen un wausen. Wan du Gloowen hast, dan sust du die taufen loten, wan du noch niemols best opp dän Gloowen jetauft. Un soo some von ons han ons veleicht mol taufen loten toom befrieen. Na, woo pausst daut hia soo mank? Na, wie säden aul, befrieen es hia nich. Soo miene Froag fa die es, haudst du Gloowen aun Jesus, aus du die taufen leetst? Dan es goot. Wan du nich Gloowen haudst aun Jesus, dan best du nich jetauft. Sea stell. Wan du nich Gloowen haudst aun Jesus, dan best du nich jetauft. Wiels de Bibel sajcht, Gloowen, dan taufen un dan wausen. Okay, soo du sajchst veleicht, oba ekj hab nich mol Gloowen, ekj kom hia nich nopp. Dan wudd ekj die Moot moaken, vondoag es dän Dach, wua du kaust Jesus aunnämen. Weetst, Jesus storf fa die. Hee storf fa die, daut du nich wurscht sterwen un daut hee wudd kjennen die een nieet Läwen jäwen. Wan du reed best, om dienen Gloowen aun Jesus saten, dan best du reed, om die taufen loten. Un wie wudden die Moot moaken, wan du dän Gloowen hast, lot die taufen. Taufen es een Bewies to de Kjoakj, to de Welt, daut du läfst fa Jesus. Soo doo daut. Veleicht sajchst, ekj hab Gloowen jehaut, ekj hab mie taufen loten, oba ekj doo nich wausen. Fang aun to wausen. Läs de Bibel, komm toop met christliche Frind. Met waut es die aunfelt. Doo wausen. Woa Poat von de Kjoakj. Brukt nich onbedinjt dise Kjoakj sennen, doa sent aundre goode Kjoakjen. Oba wan jie hia rom sent, kjenn wellich Poat von dise Kjoakj woaren un aunfangen mettodeelen un diene Gowen to brucken un wausen. Un soo, wie wellen junt Moot moaken, Gloowen, taufen, wausen. Wäa emma hia es, waut sajcht, ekj hab dän Gloowen, un oba ekj hab mie noch niemols taufen jeloten opp disen Gloowen aun Jesus, dit es fa die. Näakjsten Sindach woa wie taufen loten, soo aus Pastor Jacob säd, vondoag es de latste Dach toom junt oppsennen. Wie wudden junt Moot moaken, stand up, wan jie Gloowen han aun Jesus Christus un noch niemols jetauft sent opp dän Gloowen. Weetst du, maunchmol hab wie soone Froag, jo, oba really wudd eena daut ieescht selfst noch velangen bewiesen, ea see sikj taufen wudd. Un ekj kaun vestonen, wuarom wie soo daut denkjen doonen. Daut es Poat von onse Kultua jewast. Lot dee daut ieescht mol bewiesen. Oba ekj well junt mol waut sajen. Ekj docht dise Wäakj sea äwa krakjt dee Froag un ekj kunn nich een Varsch, nich eene Schreftstäd, nuscht finjen, waut daut unjastetten deit. Daut wie daut ieescht motten lang bewiesen. En de Bibel, wua see taufen deeden, rein jiedet Mol, waut doa räden deit von de Taufe en de Bibel, daut passieed dän Dach, waut dee toom Gloowen kjeemen. Un dan kaust daut bewiesen. Dan deist wausen. Jo? Un soo daut es een iernstnet Dinkj. Wie woaren daut nich bloos aus een eefachet Dinkj moaken. Ekj stemm doabie. Oba wie woaren daut mol soo doonen, soo aus waut de Bibel lieet. Jo? Wie sajen, de Bibel es ons Rechtlinie. De Bibel woat ons trajchtwiesen, right? Na, wie woaren loten de Bibel to ons räden en disem Thema. Soo, ekj well junt Moot moaken, wan jie niemols jetauft sent opp jun Gloowen aun Jesus Christus auleen, nu es de Jeläajenheit. Soo, no de Kjoakj, wan jie interessieet sent, doa soo hinjen bie dän Infodesk, doa woaren see een Papia han, kjenn jie doa han gonen. Eensje Dinkj, waut jie derwen aunjäwen, es jun Nomen un jun Phonenumma. Un dan woa wie junt dise Wäakj phonen. Un wie wellen met junt vetalen, wellen dit met junt derchvetalen. Un dan kjenn jie junt taufen loten opp dän Gloowen aun Jesus Christus. Amen. Amen. Wie jleewen aun am. Hey, ea wie en de Bootschoft nengonen, ekj weet, de Frues, dee luren aul aula sea fa de Bootschoft. Wiels nu woaren de Mana daut kjrieen. Ekj hieed soont dise Wäakj un soo. Un soo, daut es goot. Ea wie en de Bootschoft nengonen, dan wudd ekj junt froagen, daut jie oppstonen un some Menschen rom junt bejreessen. Wie han väl Jast vondoag. Welkom hia. Goot un bejreesst dee. Dan go wie en de Bootschoft nenn. Sorry. Goodemorjes. Nu kjenn jie mie hieren, right? Jo. Soo, noch eemol wada, dee waut aum Livestream sent, jie sent welcome hia uk met ons met un mucht Gott junt säajnen. Jo, Steve haft sikj doa äwa Jacob waut jerät. Aus Steve 12 Joa oolt wia, dan kjeem doa kjeen dietschet Wuat ut dän sien Mul rut. Hee säd, daut wia fa de Kjreien. Un soo hee rät nu noch von daut heet sikj. Mott jie daut noch mol? Hee heet sikj Steve, nich? Soo. Lorna un ekj, wie haben ons Spos eenjemol met daut soo. Wie freien ons sea, daut hee Dietsch rät un daut hee hia es un hia metschauft. Oba daut es interessaunt, woo Gott en ons Läwen haft jefieet un soo wieda. Soo, onse Junges oppwossen en Kanada, gaunz Enjelsch. Un soo aus ekj aul säd, Steve räd nuscht Dietsch. Aus hee 12 wia, ekj meen, hee kunn sea goot, oba daut wia väl too groot doatoo. Un soo haft hee een bät jeendat. Sea goot, wie sent en dise Rieej Bootschoften, wie beräden ons ieescht aul unja ons aus Mana, wie wudden bloos väaje Sindachsche Bootschoft noch eemol. Un ekj wort en, daut eena haud siene Fru aul tus jeloten, soo. Daut es nich fa waut et es, soo. Eent en de Ehe. Un soo, wie haben eene goode Tiet jehaut met dit. Ekj well gaunz kort een bät wadaholen, waut wie haben jehaut ver dit. Wan jie dise Bootschoft nich verhäa jehieet haben, jie kjennen dee aun ons App horchen, ooda veleicht finj jie dee aun YouTube un soone Dinja. Oba de ieeschte Bootschoft haundelt sikj von de wichtichste Grunt en de Ehe. De wichtichste Grunt en de Ehe es Jesus Christus. Weet jie, Jesus kaun die heelen. Hee kaun die vejäwen. Välmol komen wie en befriede Läwen aun met eene lange Rieej von Dinja, waut en ons Läwen passieet sent. Un weet jie, Jesus kaun die heelen. Un eenjemol bruck wie Heelunk, ver daut en befriede Läwen schauft. Un Jesus es dee, waut daut kaun doonen. Un soo, wie sajen, de wichtichste Grunt en de Ehe es Jesus. Un dan haud wie de vea Gruntjesazen en de Ehe. De ieeschte Jesaz es daut Jesaz von de ieeschte Städ. Wiels dien Ehepartna es Numma eent en dien Läwen. Wan et nich es, best en Trubbel. Ooda dan es diene Ehe en Trubbel. Daut tweede Jesaz, daut wia daut Jesaz von hinjaraun gonen ooda nogonen. Ekj bruck mie daut Biespel von wan wie een Wolf hinjaraun joagen, nich? Like, wie jäwen daut latste Furt han, om dän Wolf to jriepen. Un soo, wan wie en onse Ehe, wie sent ons Verhältnis hinjaraun. Wie doonen de Dinja, waut et fält to doonen, om daut wie wausen, daut wie ons leewen un soo wieda. Daut dredde Jesaz es daut Jesaz von besetten. Daut meent soo väl, daut dise Ehe besett wie toop. Dit es ons. Wie sent toop en dit. Dit es nich bloos mient, dit es ons. Un soo, daut es een sea wichtjet Dinkj. Daut waut emma jie en jun Läwen haben, daut es ons un soo wieda. Un soo, wie räden doavon, von eent woaren en Ehe. Daut vieede Jesaz, daut wia daut Jesaz von de Reinheit. Un weet jie, wan eene Ehe seksuell onrein es, dan es et nich eene Ehe. Un soo, daut es eent von de jratste Weedoag, waut en eene Ehe kaun aunkomen, wan eena ooda de aundre Partna nich tru es un soo wieda. Un soo daut Jesaz von de Reinheit. Väaje Sindach räd ekj von waut am fält. Vea Dinja räd wie doavon, am fält Respakjt. Un weet jie, ons aus Mana fält Respakjt, soo aus de Frues Leew fält. Un dit es een Dinkj, waut jie Frues vestonen motten. Daut wan dien Maun, du lofst dien Maun un du kjikjst opp no dän un du sajchst, dee es de baste Maun un hee kaun de Dinja daut baste un soo wieda, dan hast du een Maun, dee es oppjehowen, dee es mootich un dee leeft die. Un wie woaren en de näakjste twee Bootschoften, well ekj een bät aula räden von Leew un Respakjt un woo dee toop gonen un woo daut schauft un soo wieda. Oba de Maun brukt Respakjt. De Maun, dee brukt Jeschlajchtsvekjia, Sex un soo, doa räd wie väaje Sindach uk een bät von. Daut de Maun es soo jemoakt. Un soo eenjemol aus Frues, dee denkjen soo, okay, daut es nich gaunz kluak, ooda daut Vestaunt es jedamaged, un daut es uk een bät, oba daut es bloos, woo wie jemoakt sent. Un soo, na, een Maun haft nich een Rajcht, daut to missbruken, oba daut es, wäa wie sent aus Mana. Soo, dän Maun, dän fält Jeschlajchtsvekjia. Dän Maun, dän fält frintliche Jemeenschoft. Dän Maun fält een Frint. Eene Fru, waut met am toop Dinja deit. Veleicht es daut waut, waut die nich soo interessieet. Oba du kaust daut doano doonen, because dien Maun fält daut dan. Un daut vieede Dinkj, dän Maun fält Unjastettunk em Heim. Weet jie, dän Maun fält een Heim, wua hee jeieet woat, wua hee Äten kjricht, dan well hee doa daut baste, daut es de baste Städ fa am to sennen. Wan et oba een Heim es, wua dän jekritisiert woat, un dol jerant, un kjeen Respakjt, dan well hee doa nich sennen. Un soo, wan du west een Maun tus, schaftich em Hus han, dän fält een Heim. Weet jie, daut haft to doonen met, wie sent Kjennichs en een Wajch. Un soo, wie buen ons Kjennichrikj, un dien Heim, dien Hus, es Poat von daut. Un soo, wan de Frues, dee han, de Frues han dise Gow von Nasten, Nasta buen, nich? Ooda, like, daut Heim, dee kaust een Stekj Hus han un de Fru moakt een feinet Heim von, schmock enjerecht un soo wieda. Un soo, daut es een bät, wua wie von räden. Soo, dän Maun, dän fält daut. Soo, Jimmy Evans sajcht, de baste Ehen sent soone, wua twee Deena en Leew sent. De oajchste Ehen sent soone, wua twee Baussen en Leew sent. Un soo, wan wie beid wellen Bauss sennen, ooda wie wellen beid mandren, soo to sajen, dan schauft et eenjemol sea schlajcht. Un soo Mana un Frues sent veschieden. Un daut es een Dinkj, waut wie motten vestonen. Ekj woa vondoag een bät aul räden, waut es de Fru äa Bedürfnis, ooda waut fält diene Fru, un waut es aundasch aus dient es aus Maun. Un nu mott wie vestonen, daut es nich, daut wie nich kluak sent, ooda daut de Frues nich kluak sent. Ho, see han uk een bät brain damage, soo aus wie han. Oba wie sent veschieden. Un wie han ons befriet un sellen ons befriet han, om dän Näakjsten siene Bedürfnisse utfellen. Nu, wie han en de ieeschte Ehe doavon jerät, daut doa sent jewesse Bedürfnisse, dee kaun bloos Gott en dien Läwen fellen. Daut kaun nich een Mensch doonen. Oba doa sent jewesse Dinja, dee kaun diene Fru die jäwen, un doa sent jewesse Dinja, dee kaust du diene Fru jäwen. Oba wie sent veschieden, un soo daut mott wie vestonen. Wan du die befriet hast met eene Persoon, waut normal es, dan es dee Persoon aundasch aus du best. Un soo, jie aus junge Menschen wellen junt noch een Dach befrieen. Weet jie, daut es een bät aus eene Koa kjeepen. Jie seenen eene schmocke, blanke Koa, dan Pickup, nich? Dan sitt et soo schmock un soo wieda. Un aules, waut jie äwadenkjen, es, dän well ekj foaren. Un et es noch never biejefollen, daut de Reifen woaren plaut gonen un de Motor woat utdäwen un soone Dinja. Un soo, dee mott, en aundre Wieed, een Foatich mott unjahoolen. Jie motten daut Eelj wakjslen, jie motten de Dinja, jie motten daut Foatich servicen, soo to sajen, daut et schauft. Un soo es een befriedet Läwen. Un eenjemol befrie wie ons, un wie Mana wellen han, dee schmocke Mejal, dee saul Läwenstiet soo luten aus dee deit un soo wieda. Un soo dan bie eemol hastich, dan sent de Reifen plaut, nich? Un soo. Un oba soms sent Dinja, weet jie, en aundre Wieed, de Ehe mott unjahoolen woaren un soo wieda. Un soo, daut sent Dinja, bloos waut wie, daut mott wie em Denkj hoolen. Un maunchmol doo wie aus Lied, wie brucken de Energia, ooda de Energy, waut Gott ons jejäft haft toom ons leewen, dee bruck wie toom fighten. Un weet jie, wuarom wie fighten? Wan wie sent veschieden. Un ekj kaun daut nich lieden, waut de Fru deit, see kaun daut nich lieden, waut de Maun deit un soo wieda. Un daut es nich daut, wie motten wausen en dise Dinja. Oba wie sent veschieden. Un wan wie daut kjennen aunnämen, daut wie veschieden sent, dan schauft daut. Un soo, wan miene Fru miene Bedürfnisse to Sied schift, dan schift see mie to Sied aus een Maun. Un wan wie aus Mana onse Frues äare Bedürfnisse to Sied schuwen, un wie jleewen, daut es nich kluak, ooda, like, daut es waut emma, dan doo wie de Fru to Sied schuwen. Nu mott wie vestonen, daut jeit toop. Un soo doawäajen räd wie von dit, daut wie kjennen onse baste Ehen han. Un Jimmy Evans sajcht, some von dit Information kjemt von Marriage on the Rock. Un soo hee sajcht, daut hee von Aunfank sien befriedet Läwen, hee kjeem bat dän Punkt, wua hee jleeft, daut Gott haud de Frues nich jemoakt. Wäajen Gott wia kjläakja aus daut. Un soo, maunchmol komen wie bat doa en ons Läwen, nich? Wie denkjen soo, okay, daut es soo weird, like, dee sitt schmock, oba daut es een bät funny. Un soo, un soone Dinja. Un soo, wie motten vestonen, wie sent veschieden. Un en de Veschiedenheiten, daut wie ons unjarenaunda halpen. Un weet jie uk waut, daut befriede Läwen es Spos, wan wie veschieden sent. Wie sent veschieden kjarpalich, wie sent veschieden en ons Denkjen un soo wieda. Un soo, wan wie krakjt äwareen wieren, dan haud jie junt aul omjebrocht, om sikj. Un soo, oba wie sent veschieden. Un daut es wichtich, daut wie daut aunnämen. Un soo, wie wellen een bät räden von de Fru äare Bedürfnisse vondoag. Un soo, daut wie sea kloa han, daut dit aundasch en jewesse Moten aus wie Mana sent, oba daut es nich, daut see es fuchtich, ooda see es nich kluak, ooda soone Dinja. Oba daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen un daut wie dise Dinja, daut wie doabennen läwen. Un soo, waut äa fält. Doa sent vea Dinja. Väajen Sindach kjikjt wie no vea Dinja, waut dän Maun fälen. Nu woa wie no vea Dinja kjikjen, waut de Fru fälen. Un soo, Mana, sat junt trajcht, schnallt junt aun, un dan sent wie wajch, nich? Daut ieeschte Dinkj, de Fru fält Sechaheit. Eene Fru fält Sechaheit. Daut sajcht soo, steit en Efeesa 5, Varsch 25: Mana, leeft june Frues, krakjt soo aus Christus de Jemeent leeft un sikj selfst fa ar hanjäwen deed. Un soo, Jesus leeft de Jemeent, Jesus leeft ons, oba Johanes sajcht, doot nich bloos met jun Mul leewen, doot met june Woakjen leewen. Un daut es, waut wie hia von räden. Un soo, Jesus leeft met de Woakjen, hee jeef sikj selfst, han. Un soo, eent von de Hauptdinja fa eene Fru es, daut see daut weet, daut de Maun brukt Respakjt. Eent von de Hauptdinja es, daut du aus Maun daut weetst, daut diene Fru fält daut Leew, daut fält eene Leew, waut doa schaufen deit, daut fält aun Sechaheit. Un soone Fru fält et aun Sechaheit, toom daut see kaun bläjen. Dit es äare, waut wie sajen, äare mega need. Dit es äare groote Bedürfnis, waut de Fru haft, daut äa fält et aun Sechaheit. De gaunze biblische Idee von unjadon sennen es hia bennen. Wie jleewen eenjemol, unjadon sennen, daut meent, daut de Fru es weinja wieet un de Maun es de Boss un de Maun kaun schekjen un sajen, nu doo dit un daut. Miene Fru un ekj räden dise Wäakj von daut see, ekj saj to äa hups un see frajcht bloos, woo huach. Un soo, daut sent de Dinja, waut wie eenjemol jleewen von unjadon sennen. Oba unjadon meent rein gaunz daut. Unjadon meent, daut diene Fru es unja dien Schutz, diene Fru es unja diene Sechaheit. Gott haft et soo jewult, daut de Maun es dee, waut doa woat to Kjrich gonen. De Maun es dee, waut doa woat enne Welt nengonen un schaufen un schweeten un doonen. Gott säd nich to Eva, du woascht von nu aun motten schweeten fa dien Broot. Hee säd daut to Adam. Un doabennen es daut gaunze Idee von Sechaheit, daut de Fru fält et aun Sechaheit. Eene Fru feelt sikj daut gaunz sechaschte, wan see met eenen Maun toop es, waut doa opfren deit fa äa. Moakj jie daut en dän Varsch, Jesus jeef sikj han fa de Jemeent? Un hee sajcht, wie aus Mana, wie sellen ons Läwen hanlajen fa onse Frues. Un soo de Fru mott Sechaheit han en äa Maun, daut hee woat sikj opfren, soo to sajen, hee woat sikj hanjäwen. Un soo de Fru es daut gaunz sechaschte, wan see eenen Maun haft, ooda wan see en soon Ehe läwen deit, wua de Maun sikj hanjeft fa äa. Un de Fru es daut gaunz onsechaschte, wan see met eenen Maun toop läft, dee es selfstsichtich, daut dreit sikj bloos om mie, ekj sie de Boss, du fläajst fa mie, du deist dit aules fa mie un soo wieda. En dee environment, ooda en dee Omjäwunk es eene Fru sea onsecha. Un soo dit es foaken de Faul, daut wie aus Mana, wie jleewen, wie sent de Boss un wie, ekj sie de Wieet un du saust unjadon sennen un soone Dinja. Un soo, wan daut onse Enstalunk es aus Mana, dan kaun ekj die garantieren, daut diene Fru es schrakjlich onsecha. Un see weet never nich, aun woont see de Homa nu waut drauf däwren un soo wieda. Un weet jie, daut jeft väle Heime, wua de Fru Angst haft, wan de Maun no Hus kjemt, wan de Kjinja sent unjam Bad, ooda irjentwua hinja em Hoff. Wan Papa no Hus kjemt, dan en Hus rut to de Hinjadäa. Soon Heim es daut. Daut es eene Hal fa eene Fru. Because dit es een mega need. Dit es de jratste Bedürfnis, waut eene Fru haft. Sechaheit. Un daut wan de Maun no Hus kjemt, en dän Maun siene Oarms es see secha. Un wan dän Maun siene Oarms doa sent, wua de Fru vedäwat kjricht, ooda wua de Fru lieden mott un soo wieda, daut es daut oajchste Dinkj fa eene Fru. Un soo Mana, june Frues fält et aun Sechaheit. Dee fält et aun eene Städ, wua dee kjennen sikj gaunz, soo to sajen, hanlajen un hia sie ekj secha. Un wie kjennen väle, väle Biespels oppnämen von dit. Oba ekj jleew, jie kjrieen dän Punkt. Un soo, eene Mame. Denkj mol eene Mame. Eene Mame woat hungren, toom äare Kjinja feeden. Un ekj hab mol Jeschichten jeläsen, woo eene Mame sikj woat gaunz hanopfren fa äare Kjinja. Daut es daut Bilt von woo du aus Maun, daut diene Fru woat äten, ver du deist, soo to sajen. Bie ons hab wie daut soo. Wan miene Fru Beeten met Schmauntfat moakt, dan lot ekj äa aules äten. Jo. Un soo. Nu, oba weet jie, dit es een wichtjet Dinkj, daut onse Frues Sechaheit han un daut see nich Angst brucken han un soone Dinja. Soo, de Maun, dee mott opfren. Daut es een Dinkj, waut wie aus Mana, like, waut jäw wie fa onse Frues? Een Maun, waut doa stell es, een Maun, waut doa trigjhelt sikj, een Maun, waut de Fru bloos brukt toom em Bad romhupsen, dan es de Fru sea onsecha. Un soo, waut fa een Opfa jäw wie? Woo väl Bloomen hast du jebrocht en de latste Moonat? Ooda waut hast du jeopfat fa diene Fru en de latste Moonat, daut see sikj gaunz secha es, dis Maun, dee woat sien Läwen hanlajen fa mie? Un soo, wan diene Fru daut, dee Sechaheit nich haft, dan es see nich soo secha. Soo, maunchmol hab wie Mana Angst. Wie jleewen, okay, wan ekj miene Fru woa, wan ekj mie woa hanjäwen fa miene Fru, dee woat mie gaunz aunnämen un dan woat, un ekj woa aufwoaren. Un weet jie, jie Frues haben dise Krauft. Wie hauden dise Wäakj een bät een interessauntet Biespel en onse Ehe. Ekj fruach miene Fru een Dach, like, een jewesset Dinkj, daut kjemmat nich von waut wie räden, oba ekj fruach äa, woo wichtich es die dit von 1 bat 10? Waut fa Numma wurscht du jäwen? Ekj weet noch emma kjeene Numma. Because daut haft to doonen met, es de Mon voll, ooda es de Mon ladich, ooda hab wie Wrennikj jehaut, ooda nich. Oh, no, waut ekj meen es, eene Fru, dee vetalt. Bie äa, see weet kjeene Numma. Un soo, wie aus Mana han Angst, okay, un dan eenjemol dan jäw wie een bät han un dan well see een bät mea vetalen aus ons scheen jeit ooda soo wieda. Un dan hab wie dan soon schwind trigjbakjen un soo wieda. Un soo, soone Dinja es daut, dee moaken eene Fru onsecha feelen. Noch een Dinkj, waut eene Fru brukt, es Bewundrunk un Leew. Daut es een Wajch, woo wie daut wiesen, woo wie äa kjennen secha sennen. Un soo, wanea es daut latste Mol, waut du diene Fru hast jehoolen? Daut es eefach mol jehoolen. Un soo, daut es sea, sea wichtich, daut wie Romance, daut enjelsche Wuat, Romance un soo wieda, Bewundrunk un Leew, daut wie onse Frues bewundren, daut wie äa opphäwen un daut wie äa nich bloos aum Dol stamplen un soone Dinja. Un soo, diene Fru fält daut Sechaheit opp dise Städ. Un, well, wie kjennen doa lang von räden, oba onse Tiet rant auf. Daut es eene Jeschicht. Wiet auf een aundret Launt opp eene Insel. Doa wia daut soo, daut de Mana musten, de Frues, see musten een Brutpries tolen. Un dee jeweenelja Brutpries, dee wia dree Kjieej fa eene Fru. Un soo, daut es een Maun, dee haft twee Dajchta. De eene sitt et sea schmock, daut es bloos jieda Jung well met dee, un jieda eena wundat opp de Insel, okay, woo väl Kjieej woaren see jäwen fa dee. Un daut es dis Farma, dee es auleen, een junga Farma, dee es noch rikj. Un opp eemol kjemt dise aunjegonen met 10 Kjieej. Un aule Maun es oppjeräacht, nu woat hee 10 Kjieej jäwen fa dise schmocke Mejal. Un weet jie, dis Maun haud twee Dajchta, de eene sach sea schmock, de aundre wia een bät soo to Sied jeschowen, dee wia, sach een bät soo eefach, kjenn wie sajen, ooda dee wia nich de schmockste Mejal, un aundre wia. Un soo dis Jung kjemt nu met 10 Kjieej aunjegonen. Un dan frajcht hee no de Haunt von de elste Mejal, dee waut nich soo schmock leet. Un de Menschen, de Oola, dee kjricht meist een Heart Attack. Un hee denkjt, okay, wie woaren fuaz Kjast moaken, ver daut hee sien mind changen deit. Un soo, because 10 Kjieej fa eene Fru, daut es bloos, like, daut soon Pries haft noch never wäa jehieet. Un dan noch fa dee, see dochten veleicht fief Kjieej fa de aundre, daut wudd aul een huaga Pries sennen, oba 10 Kjieej fa dise, soont haud see never jehieet. Un soo see han Kjast, un wan du eene 10-Koo-Fru hast, dan hast du 2 Joa Honeymoon. Jo, nich bloos een. Un soo, 2 Joa sent see wajch. Un de gaunze Insel, dee luat aul, daut gaunze Darp luat, daut wan dise woaren trigjkomen, hey, see wundren, waut dan met dee toop sent. Like, dee woat sikj soo aunjeschmäat haben met dise Mejal un soo wieda. Like, dee wia bloos nich kluak ooda whatever. Un soo, see vetalen aulahaunt, oba eemol komen dise Lied aunjegonen. Doa, soo wiet auf komen see, jo, daut es de Jung, oba dee, jo, daut es nich de Fru. Daut es sest wäa, like. Un soo, dee komen noda un noda, un opp eemol seenen see, daut es deeselwje Fru, oba dee sitt gaunz aundasch. Dee jeit gaunz stell. Un dee haft een Zelt, dee es secha, un dee es Schutz, dee haft, see es unja Schutz un soo wieda. Un soo dise Fru, dee haft jebläacht, soo aus see nich mol denkjen kaun, daut dise Mejal ever wudd soo schmock loten un soone schmocke Fru sennen. Un daut es, wua wie von räden. Es diene Fru eene 10-Koo-Fru? Na, daut es nich oajch nämen, okay? Waut ekj meen es, es diene Fru daut wieet, daut du woascht aules hanjäwen fa äa? Weet jie, Mana, eene Fru, dee bläacht unja soon Staut. Wan du soon Maun best un diene Fru, daut es eene Numma 1 Fru, daut es soo to sajen eene 10-Koo-Fru. Un du hast aul daut latste, woascht du jäwen fa diene Fru, diene Fru woat bläajen. Un dee woat secha sennen. Un dee woat et scheen gonen. Un soo sent, daut es wua Frues no ut sent. Un Frues fält daut. Frues fält daut aun tru sennen. Daut see sikj secha es, daut de Maun woat tru sennen. Wan diene Fru nich mea weet, wan du auleen opp een Trip foascht, waut woat dee doonen? Un woone Bar woat dee sennen? Ooda waut fa Pornography woat dee nu kjikjen, soo wieda. Dan es diene Fru sea onsecha. Un soone Fru fält et aun tru sennen. Un de Fru fält et aun finanzielle Vesorjunk. Daut see sikj secha es, see woat äare Kjinja kjennen feeden un soo wieda. Un soo, dit sent bloos some Dinja, waut eene Fru Sechaheit jeft. Een Maun, waut sikj han opfat. Een Maun, waut äa bewundat un äa leeft. Een Maun, waut tru es to äa. Een Maun, waut äa finanziell unjastett. Un dit sent some Dinja, wua du kaust diene Fru halpen, toom, daut see kaun werkjlich froo sennen. Daut tweede Dinkj, waut diene Fru fält, aulsoo äa fält Sechaheit un äa fält Leeftolichkjeit one Sex. Un weet jie, dit es soo aundasch. Ons Maunsvestaunt kaun hia nich mol han. Un soo, because daut es onse Bedürfnis, Sex, ons Jeschlajchtsvekjia. Oba eene Fru fält daut, daut see eenen Maun haft, waut äare Haunt helt, waut äa woat aunfoten, dee woat Dinja met äa doonen, dee woat oppwauschen onen denkjen aun lota un soo wieda. Oba daut een Maun es, waut doa leeftolich es un leeftolich behaundelt un äa bloos eefach helt, onen Sex. Nu, daut es nich jesajcht, daut see niemols well Jeschlajchtsvekjia haben. Oba daut es een bät veschieden tweschen ons Mana un Frues. Diene Fru well mea fa die sennen aus bloos een Sexbuddy. Diene Fru well mea fa die sennen aus een Hupsbad. Un soo, daut es sea, sea wichtich, daut wie Mana dit vestonen, daut onse Frues wellen jehoolen sennen. Nu, Lorna un ekj sent sea veschieden en dit. See es väl dolla een Hugger aus ekj sie, ooda, like, aunfoten un soo wieda. Fa mie es daut nich. Ekj hab mie daut must lieren, ooda aus wie von Aunfank befriet wieren, wan wie Henj hilden, dan hopt ekj, daut sach kjeena. Un soone Dinja. Un soo, daut es wäa ekj wia aus een Maun. Un ekj hab some Dinja must lieren. Oba weet jie, daut es sea, sea wichtich. Un daut du kaust en dien Hus sennen un du kaust diene Fru gonen aunfoten un soo wieda. Un daut see daut weet, daut du daut bloos ut Leew, un daut meent nich, okay, nu motst du metkomen em Bad, ooda soone Dinja. Un soo, bloos eefach leeftolich, onen, daut Enjelsche heet romantic sennen, ooda Romanz haben, soo wieda, onen daut et emma fuaz no daut näakjste Dinkj leit. Noch een Dinkj, waut diene Fru fält, es Unjahoolunk. Dit es een Dinkj, wua wie aus Mana, wie kjennen sea räden met onse Frind, wie kjennen sea räden biem Prädjen, ooda wie kjennen sea räden, wan wie wua em Business sent, ooda wie räden von Dollapriess ooda Kornpriess ooda waut emma daut aules es. Un wan wie met de Fru toop sent, dan es et doa. Un soo, diene Fru fält daut Unjahoolunk, daut saj wie foaken es de Schlätel fa eene goode Ehe. Diene Fru well nich bloos eemol de Wäakj een Sauz haben von waut du de Wäakj jedonen hast. Ooda du best opp een Trip jewast. Un weet jie, wie Mana haben dise Nothing Box, nanen wie dee, nich? Veleicht hab jie mol jehieet, daut een Rädna, hee deed de Mana un Frues Vestaunt vejlikjen. Un hee sajcht, wie haben Doosjes en ons Vestaunt. Un eent von de Doosjes es ladich. Doa es nuscht bennen. Un daut es wua wie Mana emma bennen sent. Un soo, du hast een Dach äwa met dien Frint, best met dän metjefoaren un soo wieda. Soo, von waut vetal jie? Nuscht. Jo, daut es wäa wie sent aus Mana. Un soo, ekj saj foaken to miene Fru, okay, sie jeduldich, du woascht dee Jeschicht gaunz kjrieen, bloos daut woat 4 Doag dieren. Un daut soo, daut schaufst du daut. Miene Fru kaun aum Phone räden met somebody fa eene haulwe Stund. Un wan see foadich es, dan kaun see mie Wuat fa Wuat vetalen, waut see jerät haben. Doa es nich een Knoaken en mie, waut daut kaun, nuscht. Like, wan ekj met miene Mame toom Biespel hab äwa Phone jerät, dan frajcht see mie, waut säd Mame? Nuscht. Like, ekj weet nich. Oba lota felt mie waut bie, dan vetal ekj äa daut un soo wieda, un soo, daut diat een bät lenja. Oba wie sent soo veschieden aus Mana. Oba weet jie, diene Fru fält Unjahoolunk. Diene Fru fält nich bloos een bät Jegruns, ooda bloos een bät Jelud un, ekj weet nich, aus ekj daut saul sajen, oba met soon Schwiensjelud, like. Diene Fru fält een bät mea aus daut. Äa fält Unjahoolunk. See well met wäm vetalen. Weet jie uk waut, Mana? Du best de eensje Maun opp de rein gaunze Welt, met wäm diene Fru kaun gaunz op vetalen. Wan du dien Mul tooschlitst, dan deist du dän Borm, wua de eensje Borm opp de Welt, wua diene Fru werkjlich von drinkjen kaun, dän hast du dan toojeschloten. Nu, daut meent nich, daut Frues nich to aundre Mana kjennen räden. Oba see motten doa oppaussen, wan see sent befriet un soo wieda, nich? Miene Fru rät emma sea leicht to Mana. Un daut es gaunz op tweschen ons. Ekj jleich daut, wan see daut. Oba wan ekj nich mea rom wia un soo wieda, un soo see sull nu to kjeen Maun mea räden, ekj meen, see wudd stekjen doa unja. Un soo väle Frues gonen derch äa befriedet Läwen un dee sent bedrekjt, dee sent krom jekjielt, dee sent dol jekjielt, because een Maun sajcht äa nuscht, met een aundren Maun saul see nich räden. Un soo du aus Maun hast de Macht en die, diene Fru äa Läwen soo to sajen toottoschluten met äa nuscht sajen. Un soo waut deed see opp een Business Trip? Nuscht sajen, ooda waut rät et em Business? Nuscht sajen, ooda like, sie bloos stell, hinja dien Phone, doa räd wie latst een bät von, hinja ons Password un soo wieda. Un soo dit sent Dinja, diene Fru brukt Unjahoolunk. Maunchmol feel wie Mana soo, daut de Frues stäakjen äare Näs aulewäajen mank. Oba weetst, du best daut eensje Dinkj, von wua see Information kjricht, waut en diene Welt väajeit. Woo saul diene Fru weeten, waut en dien Läwen väajeit, aundasch daut du äa daut vetalst? Un soo, wan du dien Mul toohelst, dan haft diene Fru kjeen Wajch toom weeten, waut en dien Läwen väajeit, ooda even waut sowieso väajeit. Un soo, ekj meen, äa jeit daut sea scheen met äare Frues Frind, Mejales Frind toop sennen, oba äa fält et aun een Maun, waut met äa woat vetalen. Un soo communication es sea, sea wichtich en befriedet Läwen. Un wie aus Mana, wie motten dit vestonen. Un soo aus ekj aul säd, dit es eene Enstalunk. Die jankat nich sea vetalen, daut es kjeene Uträd. Diene Fru jankat nich sea Sex, oba du west doano, nich? Dit schauft krakjt soo. Un weet jie, jie aus Frues, un väl sent noch, mott ekj mie een bät spoden, wan ekj ran ut Tiet, oba jie aus Frues, jie sent nich gaunz soo sexual aus wie aus Mana sent. Un soo eenjemol feel jie daut nich, no, oba jie doonen daut, because daut es dän Maun sien Bedürfnis. Daut es waut daut meent, dän Näakjsten sien Bedürfnis utfellen. Un soo ekj doo daut, wan daut es dän Maun sien Bedürfnis. Un jie aus Mana doot daut, wan daut es de Fru äa Bedürfnis. Dee mott vetalen kjennen. Un wan du doa nuscht sajchst un du best stell, na weet jie, wie räden, miene Fru un ekj räden dise Wäakj von, un ekj säd to äa, wie sent 35 Joa befriet, un soo, wie kjennen lange Tieden foaren, irjentwua, wie reisen väl toop un soo wieda, ooda wan wie wua han foaren, wie reisen foaken toop un kjeena sajcht een Wuat. Un wie sent beid gaunz okay doamet. Oba doa kjemt eene Tiet, wua wie motten vetalen. Un diene Fru haft soo to sajen eene Däa, toom weeten waut en de Maunswelt väajeit, un dee Däa best du. Wan du dee toodäwasch, dan es dee Däa fa äa too. Un soo, daut es sea, sea wichtich. Eenjemol derch een Dating, dan kjenn wie goot vetalen un soo wieda. Oba wan wie befriet sent, dan es et soo, daut es een Strank rom ons Hauls un es too. Un soo, daut mott nich soo sennen. Un soo, du feelst nich soo äare räden, oba dan doo bloos, because du deist äare Bedürfnisse erfellen. Soo, du motst die lieren, doano to räden, ooda doano to horchen, wan du die uk nich no feelst. Un doa kjemt eene Tiet toom stell sennen, eene Tiet toom utdreiwen un soo wieda. Oba weetst, du woascht een Heim haben, waut see schmock enjerecht haft, un schmock et Onkas, un schmock Sofa un soo wieda. Un see well een Maun, met wäm see mol kaun bloos sitten un vetalen, onen daut et no de Schlopstow leit. Bloos mol vetalen. Un soo, daut es sea, sea wichtich, daut diene Fru daut haft. Soo, wie doonen nich bloos no ons selfst kjikjen un onse Bedürfnisse utfellen, oba uk ons Partner siene. Daut es wichtich. Noch een Dinkj, waut diene Fru fält, es Leidunk. Na, dit es een Dinkj, waut vondoag dän Dach de Welt ons haft moaken jleewen, daut dit es nich soo steit. Ekj deed mol eene Kjast un de junge Brut säd to mie, daut Wuat unjadon hast nich Frieheit aun miene Kjast to brucken. Un weet jie, de Frues wellen nich een Boss haben, dee wellen nich een wäm haben, waut äa bloos waut to nuscht moaken un soo wieda. Oba ekj jleew, hia es nich eene Fru en dise Stow, waut nich een christelja Maun well, ooda een feina Maun toom äa leiden. Daut es en jun Bloot bennen. Na, ekj weet goot, daut jeft some Frues, dee haben sea stoakje Leidaschoftgowen. Un maunchmol haft de Fru eene stoakjere Leidaschoftgow aus de Maun. Un dan mott jie met oppaussen, woo daut deit. Oba weet jie, de mieeschte Frues wellen jeleit sennen. Un soo, see wellen unja dän Schutz sennen. Hia komen wie trigj no dän Schutz. Daut unjadon meent nich, daut ekj sie de Boss un ekj woa mandren. Unjadon meent, daut ekj hab de Fru unja mienen Schutz un ekj woa dee sennen, waut dän Schutz woat nämen fa äa. Un wan wie sajen, doa kjemt wäa opp dän Hoff, un dee es sea, sea doll, dan woa ekj ver miene Fru gonen stonen, because see es hinja mienen Schutz. Un wan de Fru daut nich haft, dan es see onen Schutz un see es onen Leitunk. Un soo wie aus Mana, wie kjennen eenjemol sea lauschuarich sennen. Daut es bloos eefach een Wuat, waut ekj bruk. Bloos eefach sea eendoonich un who cares? Veleicht hab ekj junt daut hia mol vetalt, oba wie wonden mol en Seminole, Texas, Joaren trigj. Un dan schauft wie en Seagraves, daut es wua en Seagraves, nich? Opp dän Wajch no Lubbock un soo wieda. Un soo doa schauft wie en een Spikja un soo wieda. Un dee Maun, waut doa wia, ooda waut daut doa een, dee haud een Bumper Sticker. Jie weeten, waut een Bumper Sticker es, nich? Daut es een Sticker, hinj aun de Koa aun. Un daut sajcht soo dit: "Ask me if I care." Froag mie, auf ekj waut doarom jäw. Un weet jie, ekj hab foaken jesajcht, daut haft noch niemols een Bumper Sticker jejäft, wua de Bumper Sticker un de Maun krakjt toop paussen. Oba dise deed, soo aus dee räd un soo aus dee jinkj un soo aus dee sikj beneem un soo wieda, daut säd aula: "Ask me if I care." Froag mie, auf ekj waut doarom jäw. Un weet jie, Mana, wan wie onse Frues soo stoakj behaundlen, wan wie soone Enstalunk haben, "Ask me if I care," dan woat diene Fru, dee es soo aus eene Bloom, dee es unjajekjlinjt, dee es tweijegonen un dee bleecht nich. Un weet jie, Mana, daut jeft väle Frues en onse Jäajent, dee sent soo stell. Weet jie, Gott haft ons een Wajch jejäft von ons beschitzen. Wan du ieescht noch mol best wee jedonen un du best noch mol utjefläacht un noch mol domm jesajcht, dan daut es stell. Un ekj woa nuscht mea doarom jäwen. Je weinja du doarom jäfst, je weinja kjennen see die wee doonen. Un weet jie, doarom saj ekj emma, Leew es stell. Leew es op. Un Leew jeft jeft die de Frieheit, dien Ehepartna een Spies em Hoat nenn to joagen. Doa es kjeen Mensch, waut die kaun wee doonen aus dien Ehepartna. Un soo väle Menschen, nich bloos Frues, oba Frues dolla aus Mana, oba wie läwen soo stell, wie haben ons beschitzt. Wie woaren, like, ekj woa nuscht mea drom jäwen, because dan woa ekj wada vekjielt, dan woa ekj wada utjegrunzt un soo wieda un soo. Stalt junt mol väa, eene Bloom, waut doa bleejen saul. Eene Roos, dee saul schmock bleejen, oba dee es soo stell. Un dee moakt sikj, un soo. Daut deit wee. Un too väl Frues läwen soo stell, Mana. Un weet jie, ekj un du, wie woaren ver Gott Räakjenschoft auflajen, fa aus onse Frues soo stell sent, ooda aus dee bleejen. Gott haft die eene Roos jejäft, Gott haft die eene Bloom jejäft. Un dee well eene Leitunk haben. Diene Fru haft dise vea Bedürfnisse. Äa fält et Sechaheit. Daut wan du no Hus kjemst, dan es see nich gaunz aunjehoolt un gaunz flatrich un waut woat de Oola nu sajen un soo wieda. Ooda waut woat hee nu doonen? Ooda woaren de Schaublen wada äwa dän Desch fleejen un soo wieda. Un soo, diene Fru fält et aun Sechaheit. Un doa sent soo väl veschiedne Areas, wua wie hia kjennen von räden, von Sechaheit. Oba diene Fru fält aun Sechaheit. Diene Fru fält aun leeftolich sennen, onen daut et emma fuaz enne Schlopstow nenn jeit. Diene Fru fält et aun Leew. Un äa fält et aun Romanz un soo wieda. Äa fält et aun bloos mol aunfoten un bloos mol hoolen. Nu es een Dinkj, Frues. Un weet jie, Mana, Junges, wan jie junt ieescht befriet haben, met de schmocke Koa sent no Hus jejoacht un soo wieda. Un aum näakjsten Dach kom jie no Hus un dan sett de Tus en Roat. Doa es kjeen Maun en dise Stow, waut doa weet, waut to doonen, wan de Fru es roat. Un soo Frues, brukt daut nich aus een weapon jäajen june Mana, wan jie nich jun Wajch kjrieen, dan bät roaren ooda soone Dinja. Oba weet jie, de Fru fält et, daut see sikj kaun utroaren en dän Maun siene Oarms. Wie Mana weeten goanich, waut wie doamet sellen, oba hool diene Fru bloos. Vesieekj dee goanich to fixen. Frues wellen goanich jefixt sennen. Dee wellen jehoolen sennen. Leeftolich hoolen. Lot dee utroaren. Veleicht roat dee bloos wäajen, wäa weet wäajen waut. Wie kjennen daut nich utfinjen aus Mana. Oba anyway, Leeftolichkjeit onen Sex, Unjahoolunk. Vetal met diene Fru. Halp äa en dise Dinja. Vetal met äa, vetal äa von dien Dach. Veleicht diat et 4 Doag, bat see de gaunze Jeschicht haft. Wan doamet jie Frues vestonen, ons Vestaunt schauft nich soo, daut wie aules nu vetalen kjennen, waut wie groots met een Mensch vetalt haben. Daut brukt Tiet. Oba wie motten ons aunstrenjen aus Mana, daut wie onse Frues met nennämen. Un daut wie äa leiden. Onse Frues fält et aun Leidunk. Un onse Frues fält et aun dise vea Dinja. Un soo, wua sent wie aus Mana? Gott haft ons eene Roos aunvetrut. Gott haft ons eene Bloom aunvetrut un hee well haben, daut wie sellen dise Bloom halpen, daut dee woat bleejen. Un daut es soo fein, wan de Bloom bleejen deit. Un de Fru feelt sikj secha, see feelt sikj jeleeft, see feelt sikj unjastett, see feelt sikj jeleit von een gettlichen Maun, waut äa halpen deit en väle veschiedne Hinsichten. Un weet jie, wie haben maunchmol jesajcht, daut wan een Maun de Fru woat soo leewen, aus de Bibel sajcht, dan jeft et kjeene Fru, waut nich met Freid unjadonen es. Wua wie Trubbel haben, daut es foaken, wan ekj aus Maun, ekj sie de Boss un ekj woa mandren un du woascht soo aus ekj, un wan du nich soo woascht, dan fleejen de Dinja. Daut schauft nich. Un soo, wie haben Bedürfnisse, Mana uk Frues. Un jie Frues jleewen eenjemol, wie Mana sent nich gaunz right, un wie sent uk nich, oba wie haben de Bedürfnisse. Gott haft ons soo jemoakt. Oba wie aus Mana jleewen eenjemol, de Frues sent nich gaunz right, because see de Bedürfnisse haben, waut see haben. Un soo, wan wie doaraun denkjen, wie wellen eene goode Ehe haben. Wie wellen eene feine Ehe haben. Dan woa wie nich ons tooschluten to onse Frues. Un weet jie, daut es een Dinkj, wua wie Mana motten leiden, un daut es en jeistelje Hinsicht haben, un daut es een Dinkj, waut sea utjebläwen es en ons dietschet Volkj, wua wie aus Mana nich mea jeistlich leiden. Miene Fru un ekj sent foaken bie Lied, veleicht sent wie bie junt jewast, un wan jie soone Lied sent, dan wensch ekj junt Help, daut waut ekj nu woa vetalen. Oba wie sent foaken bie Lied un dan sett wie aum Desch to de Moltiet un dan kjemt et bie daut Deschjebäd un daut es eene dikje Loft, eene dikje Loft. Wan kjeena weet, de Fru well jieren haben, de Maun saul aunfangen to bäden. De Maun haft noch niemols soo ludes jebät un soo wieda. Un dan jeft et een bät soon, un de Prädja Lied sent, daut denkj jie mol no. Un soo. Un dan bie eemol jeft et eene dikje Loft. Un mie jaummat daut emma äwa soone Lied. Oba weet jie, waut see dan doonen? Hia es een bät Rot fa junt. Prädja froagen no bäden. De Prädja, dee kaun bäden. Ons aus Prädjasch oajat daut, wan wie emma sellen bäden. Groot aus wan jie nich kjennen bäden. Na, bloos een bät Spos. But anyway, Daut es eemol een Dinkj, wua wie aus Mana, un ekj hab foaken jesajcht, wie aus Mana, wie kjennen von Dollapries un Kornpries un Trakjta, Horsepower un Trucks, Spin un Dieselmotors, wie kjennen von aules vetalen, soo sea aus et jeit, oba dan mol doa een jeisteljet Dinkj nenschmieten, daut es, du hast dän Maun een Strank om dän Hauls un daut es aufjeworcht. Un soo schauft daut en onse Ehen. Wie aus Mana, wie motten rutstappen ut ons Krauns, wua wie bennen sent, daut wie nich de jeistelje Leida sent. Wie woaren rutstappen un wie woaren onse Frues leiden. Un weetst, diene Fru, dee woat bläjen. Un soo, diene Kjinja woaren bläjen. Un dien gaunzet Heim woat bläjen. Un soo, jie aus Frues, doot june Mana äare Bedürfnisse en Beacht nämen. Un wie aus Mana, wie wellen june Dinja en Acht nämen. Un dan kjennen onse Heim bläjen. Amen. Lot ons oppstonen. Himmlischa Voda, dankscheen fa daut du Mana un Frues jemoakt hast. Du hast ons veschieden jemoakt. Oba wie danken die doafäa. Halp ons vestonen, Herr, daut de Frues sent aundasch aus wie Mana un wie Mana sent aundasch aus de Frues. Halp ons daut nich aus een Jewäa to brucken, eena jäajen dän aundren, oba leewa aus een Tool, aus een Dinkj, om ons met to bläjen. Un wie froagen fa dän Heiljen Jeist, daut hee ons woat halpen. Voda, halp ons, onse Frues soo to leewen, aus du de Jemeent leefst, un ons han to jäwen fa an. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Wie wellen een Leet sinjen met junt aula. Vamos a cantar. Dit es een bät een mootjet Leet, soo wie woaren eene goode Tiet haben, wan wie daut sinjen. hia rutkomen vondoag. Gott säajen junt. Wan irjentwäa hia es, waut wudd jleichen, waut wie met junt toop bäden wudden, wudden junt no väaren kjrieen, blieft bloos hinjen, wan aul de aundre rutgonen. Wie wudden wellich met die toop bäden. Gott säajen junt dise Wäakj, hat eene goode Wäakj un seenen wie ons Friedach dise Wäakj. Stelle.